Hey, jen mi provas denove ĉi tiu tre malfacila lasta levelo de la levelaro, kiu fakte ne estas la oka, sed la naŭa levelo de la levelaro, ĉar ŝajne la levelaro havas naŭ, ne ok entute. Mi trovis tiun poste en la en la reto. Fek, tiuj mi devas mortigi unue. Zorgi pri tiuj aliaj. Okay, do. Ups. Fu. Sufiĉe rapide, relative rapida trankvileco. Jen. Tio plaĉas al mi. Do. Mi ne scias kion mi ludas hodiaŭ. Fakte estas nova comienzo por mí, por fin simple estas aquí al Siam, semana post la lasta episodio, comprendeble, sed por mí estas nova ludado, kaj mi ne scias ankoraŭ kion mi provas, mi verŝajne simple provas du fojojn, aŭ io tia venki la levelon, ĉar mi ne atendas jam venki eĉ per du provoj, ĉar estas tre malfacila levelo. Tiuj minotaŭroj estas ege danĝeraj. Estas viroj je ambaŭ flankoj. Ĉu ĉiam estis tia? Aŭ ĉu ne, mi volis diri, aŭ ĉu tiu simple preterpasis la tutan vestiblon, sed mi ne povas imagi tion. Okej, bone. Do. Jen, mi pensas ke nu, mi esperas ke tio estis la lasta viro. Mi mortigu ĉi tiujn du. Ne, mi aŭdas alian viron. Ties kuglojn mi ne povas facile eviti, do oh, bone. Fek, tiuj batalas kontraŭ unu la alia, do mi iru ĉi tien. Okej, la viro mortis pro ĉi tiu. Bone. Nu, mi ne prenis multe da damaĝo ancora. Mi ancora havas preskaŭ tiom, kaj mi havas pli ol 100 damaĝpoentojn ancora. Mi uzu alian armilon, ĉar mi nur havas nu, eble nun jes 23 sagojn. Okej, do jen. Mi, oh jes, tie estas la ovaccio, ciu ne? Unu estes kelkai bovicioi. Sed poste estas tiu ovaccio. Kai la virinoi. Kai krom tiui restas nur la pli agriguloi. Mi supodas. Je la alia flanko. Oh yes, kai kelkai pliai diabloi. Kaj kompreneble la minotaŭroj, sed tiuj estas la lastaj defio. Do. Ah, mi volis demandi, se iu el miaj... Ah, mi ne ataku tiun, kiu jam atakas kontraŭ alia. Se iu el miaj spektantoj... tornado. Konas kelkajn interesajn nu seriojn de Let's Play, do ni ludu en la franca, do eble mi ne scias ĉu oni nomas tiujn ĵuon, eble aŭ simple Let's Play, eble tiuokaze, se iu konas amuzajn tiajn Let's Plays, bonvolu diru al mi, ĉar mi serĉas tiujn lastatempe. Mi volas trovi aliajn manierojn por ekaŭskulti, pli aŭskulti la francan. Ĉu tiuj povas trafi min? Ne estas sufiĉa spaco por ili por ĉirkaŭ fari cirklon. Eble mi ja uzu ĉi tiun armilon kontraŭ tiuj ĉi, ĉar mi movas tro por
Provincia stop por tráfico per tío Blue Army lo. Bone. Oh, mi havas multege da sago en nova. Do yes, devi, se vi stias konas tiujn, diru al mi. Oh, kaj ankaŭ se vi konas. Se vi konas tornado, mi fuĝu. Serio en, nu, simple se, televid serio. Serio en, mi jam spektas Miraculous, les aventures de Ladybug et Chat Noir. Kiu estas tre amuza serio, sed mi ŝatus trovi aliajn. Ne ĉiuj devas esti tiaj animaciaj serioj. Oh jes, mi jam konas kelkajn aliajn, sed mi forgesas la nomojn. Mi ĝis nun nur spektis Miraculous. Miraculous. Do jes, mi tre ŝatus aŭdi viajn sugestojn. Mi ne scias, ĉu multaj el vi konas la francan. sed se ja... Nu, mi tiam povas demandi, ĉu ne. Tiam estas tornado tuj, kiam mi vidas tiun ovaĉon. Mi supozas, ke mi simple rapide ĉirkaŭ la tutan levelon por trafi ĝin kelkajn fojojn de la alia flanko kaj poste denove forkuru. Nu estas iom enuiga fari tion ĉi tiel, sed mi devas, ĉar mi bezonas ĉiom da mia vivo poste por la finaj bataloj kontraŭ la minotaŭroj, kiuj estas eĉ pli ĝenaj. Ah jes, bone. Tiuj ovaĉoj nun sentas tiel malfortaj kompare al kaj al la minotaŭroj kaj al kiom forte ili ŝajnis al mi kiam mi unuafoje trovis tiujn. Ah, fek. Ne. Aŭ, jam mortis, bone. Okej. Estas apenaŭ du jaroj kaj unu virino. Tri, kvar virinoj eble. Bone. Okej. Jes, estas eĉ kvin. Nun ne plu, sed estis. Parenteze, mi jam demandis pri Let's Plays kaj televidserioj, sed mi ŝatus ankaŭ aliajn aferojn en la franca. Ekzemple, se estas bona ludo, kiu estas ludebla en la franca, aŭ libro, kiun vi tre ŝatas, kiu estas franca. Mi ŝatus tiujn eblojn. Mi simple volas ekzerci min pri la franca pli kaj pli. Mi scias, ke ekzemple lastatempe mi ludas Skyrim. Fek. Mortu jam. Skyrim, kaj tiun mi ludas en la angla simple, sed ja estas versio en la franca, sed mi ne povas elekti la francan eblon por tiu ludo, ĉar nu, se mi iras al la nu, la agordoj
en Steam, que mi normale devus changi la lingvon. Mi ne povas elekti tiun menu, tiun atan menuon. Simple estas griza kaj mi ne povas klaki ĝin. Do mi ne povas changi. Mi pensis eble ke tio estas pro tio ke mi uzas modifikaĵojn. Modifikojn mi ne ĉiam ne scias pri tiu vorto, se tio okaze. Eble tial mi ne povas ŝanĝi la lingvon al la franca. Mi ne scias, sed mi do devas trovi aliajn ludojn por ludi en la franca. Mi jam trovis Civilization 5. Okay, do mi hieraŭ mi fakte mi ankoraŭ ne diris tion, sed hieraŭ mi filmis. Au, lasu min, dankon. Mi estis tie kaj mi devis zorgi pri tiuj tiuj blokoj kaj mi pensis ke mi planis ĝin bone por ke mi povu tuj fuĝi post iri al post malfermi la pordon, la muron fakte, sed mi por ke mi povu fari tion sen devi atendi dum estis virinoj tute apud mi. Sed mi provis kaj malsukcesis kaj mortis. Bedaŭrinde mi fuŝis tiun filmadon, do mi ne povis montri al vi. Mi ne memoras. Tio kondukas al la centro, ĉu ne? Do mi ne volas tion. Mi ne certas tamen, ĉu ili kondukas tiel. Do, ĉu jam... mi bezonas nun iom da vivo. Okay, do mi forgesis lastfoje uzi kelkajn aferojn kiel ĉi tiun. Eble mi povus eĉ provi tiujn bombojn. Tiu certe ne funkcias, tiu ovo. Tiu povas esti tre bona, mi havas nur unu, mi pensas ke mi havis plu. Kaj tiu, kompreneble. Eble mi uzu tiun kaj la libron kune por ke mi povu multege damaĝi la minotaŭrojn sen zorgi pri esti mem trafata. Ĉar se mi devus zorgi pri tio, mi simple malpli povus damaĝi